Nijut maina asunia long amen kido tuman atumafan berta keme alam thebang la son lo pini nijut maina asunia tangka la bangke long ponikpo la se nonali tumhan la so video long nang than pachini ponikpo je nijut maina asunia tangka ko na por si kelong jima la pen koson se la bang so tangka kelong jima la so puthak pini nangli tumafan nang than pachini ponikpo nali tum jong se la so youtube channel la long nang ka humri milang pulte ka chingon pen subscribe ikon la pen videos tami nali tum share ponikon tangte non pathek pen nijut maina asunia tangka ana por si kelong jima la so puthak lang polonang la pen je than polonang tangte non pathek pen je than polonang nijut maina asuni 2.0 labang so atangka komantuar ni si Assam government hin pen kipi ponjima la pen ko ana por si kipi ponjima adim konatma la pen ko son se labang so nijut maina asuni tangka kelong jima la so puthak pathek pen non je than polonang nalitum non la screen along thek ponlong iksi ladak nijut maina asuni atangka keron ponji aputhak si labang so lu along bangke ketok poniglo lapen nilong kido nalitum non ke thek ponlong labang kedak sms pen ketok alu si thek ponlong ji lapen nili sms labang kel an dak thego e la se komantuar ni ne keron ponji kipi ponji labang ke nili puthot labang so lu english pen puthot translate ponlo hala so translate lu sinali tompan puthot na peklang pon thuik ponile lapen dak nili translate pon puthot nali tum dak thek ponlong po nijut moina asuni 2.0 check distribution care money lapen chief minister nijut moina scheme lo lapen central care money dak padu ponji labang so program long chief guest labang ke Hai Dr. Himanto Biswa Sharma lo Chief Minister of Assam lapen special guest Dr. Ronos Pegu dopo Bimal Bora lapen Ajanta nio lahai tum dopo labang so check keron ponji ahot lapen hala so non ke bangji check keron ponji labang ke 27 ar nisi check bang heron ponik po la so check lo 27 lapen adim labang ke Cotton University Guwahati lo lapen apor labang ke 11 am apor hose check bangke adak ron ponik po lapen check ron ponik det pen api check ron ponik det pen api hodak bangke check keron program si bi ponik po lapen kumama si nijut moina asunia long amen kidudun ma alang litum abeng account long labangke tangka pajang ponik po kedam tang urunadoi asunia tangka mate urunadoi asuni ala so check distribution kapado pon ahod ason lo kubang ke check ron ponik pon lapen kumama si amen kiduma alang lituma pan bangke dbt hin pensi tangka bangke transfer ponik po lapen district wise lo la son tak higher secondary lapen degree student lapen HSEC lapen UZ lahai student atum bangko an sikidoma koso district long la bangke nari tum thek pon long ikpo la son tak dak bangke table pen chedo dedat lo nani tum la dak thek ponlong ji screen along bangke table pen chedo dedat lo chedo wet lo nili dak copy paste masi angton pen dak mix jam la number la bangke pen la son thak dak karbiang long stame nani tum thek long ji high school long kacharli but high secondary long kacharli kon an student si do man la bangke nali tum dak thek ponlong ikpol high student details pang nili kon an si do avela bangke nili nali tum hanang than pachini ponik idat po la si uruna doi asuni atangka la bangke nali amen ke do tum an la bangke non la so chiklo 27 October arnisi long ponik po mate pini arnisi la bangso atangka bangke long ponik po la pen adim check keron ponji adim labangke Cotton University Guwahati long apor labangke 11 am nasi kumama abang phi si nijut moina asuni ke damtang hot ke apply dun long ma lapen ke apply dun long lema lapen kumama sa men ki dudun ma nalitum labang so a video comment box along tok pen nalitum than pachini gon lapen la son update ma tela son a video nalitum kilang long verja pan pura labang so YouTube channel labangke nalitum subscribe ikon lapen kalau so district long kon ansi student ki doma la bangke nali tum dak thek pon long ikpo ki chengsi la bangke baksa long degree higher secondary
kachar bom student atum stami 2835 rason tolo degree student atum 3264 rason taksi SEC kachar atum dak 186 rason tak UG kachar atum dak 117 son taksi dak barpeta kicheng sila bangke bazali lapen baksa barpeta Bishunat Boyagaon kachar Chiraidao lapen Chirang Darang Dhimaji Dubri Dibrugarh Dima Hasau Golpara Golaghat Hailakandi Hojai Jorhat Kamrup Mitra lapen Karbi Anglong Karimganj Kokrajhar Lakhimpur Majuli Morigaon Nagaon Nalbari Sibsagar Sonitpur South Salamara Tinsukia Tamulpur lapen Udalguri lapen Jutsi West Karbi Anglong lan a district long bangke people nek type of opinion nisi lalo lase komat atum se amen duma bema neli tapulo comment box long tan pachini ko lapen tangka long duluma long lema lapen alitum labang so a video comment box long alitum tok plan tan pachini gon tangde domi thakmi kadu kawi Karbi Tish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami nilin pen kardom